I PML, Pee, Merlin e Leon presentano Il mondo di Patty doppiato. Antonio, che sta? Steva San Giovanni che lasciasse fare. Non sono conoscessi. Vabbè, racconta, fammi sentire, che sta? Eh sì, m'hanno Oh. m'hanno pigliato e m'hanno Tu mi battuto. hai ricevuto cosa? M'hanno battuto, m'hanno struppiato in terra e te Ma chi sono cosce. sti fichi? E ne conosci. Oh, firmati, non ti preoccupare, stammi a sentire a me, io mo ti Ho aiuto. capito, che Ti già paga fa? 20k, Che allora già- ti hanno struppiato, Ca, K, sì. Mi Ca. fa male, mi fa Ca. male le cosce. Non ti preoccupare, Come io già vado a fa? struppiare. Come mamma Non ti fa? preoccupare, Eh, stammi a sentire. I figli, e buffe mazzate. vabbè. Non ti preoccupare, non ti preoccupare, povera bestia. Uè, o sai zia, ha segnato Napoli, Uè, la... mamma mia! Ha rovesciato la Facciamo Vezzi. paura! Si mette più forte del mondo! Forza Napoli. Successo? Ha segnato Napoli. mamma mia! Forza Napoli, forza Napoli. 3-1 caro. Oh, che state facendo qua? State zitti, non ci state dotti, perciò ho segnato, strunzi. Chiamato. Vabbè, mamma mia, Vabbè. mamma, però. Ah, vammo, forza Napoli, forza Napoli. Stiamo scassando Ah, stesso culo. Va che vi sappate, ma c'ha già dice che ha segnato la Pezzi. Ok, Va che vabbè. pigliano piezze e cioccolato però. Ok, ci Ok, rimarrò. ah, ma- Ci vedi, mamma mia, ancora non ci posso credere, va, va, va avvisare, ma E lo raccomando. sa, che cioè, ma chi qua. le piega? Oh, mamma mia, che felicità. Madonna, ma troppo bello, ma com'è successo? Io stavo a casa, ma va che pure io, a Rop, ci vediamo. Certo, mamma mia, siamo proprio potenti. Bella, vieni a qua. Mi dica. Ma con tutte... Ma è una spaccimma rovesciata, ce fai? Sì, ma non ci state dotti, perciò. Piegare.